Цыкаты Владимиры уголовон хъуыддаджы ног фӕзилӕнтӕ фӕзынд. Азымджын кӕй кӕнынц, уыдоны фарсхӕцджытӕ тӕрхондонӕй ракуырдтой аххос дарыны ахсджиаг ӕрмӕджытӕ хъуыддагӕй сисын. Фӕлӕ дзы ницы рауад. Тӕрхонгӕнӕг Ачеты Олег уыцы курдиат банымадта аиппыл. Йӕ уынаффӕ фехъусын кодта абон тӕрхондоны радон ӕмбырды. Уырдӕм абон не рбацыдысты, аххосджын кӕй кӕнынц, уыдоны адвокаттӕ. Уый та у уый тыххӕй, ӕмӕ, дам, иннӕ хъуыддӕгты фӕдыл сӕ бон ацы хатт ӕрбацӕуын не сси. Афтӕмӕй ӕркаст аргъӕвтой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр Дзампаты Оледжы адвокат тӕрхондонмӕ курдиат бахаста, цӕмӕй ӕвдисӕнты раныхӕстӕ ӕмӕ экспертизӕйы хатдзӕгтӕ уголовон хъуыддагӕй сисой. Уымӕн ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ слестгӕнджыты къухтӕм закъоны бындурыл кӕй бафтыдысты, уымӕн. Уый нӕ, фӕлӕ, дам, азымы дарӕг хатдзӕг дӕр растгонд нӕу. Абон тӕрхонгӕнӕг цы уынаффӕ рахаста, уымӕй разыйӕ баззадыстӕм, загъта Дзампаты Оледжы адвокаты ходатайство кӕй нӕ райсдзӕн, уый. Уымӕн ӕмӕ йӕм раст нӕ кӕсы. Радон ӕркаста аиргъӕвта, адвокаттӕ кӕй не рбацыдысты абон, уый тыххӕй. Йӕ бон нӕ уыд ӕнӕ уыдонӕй ӕмбырд амонын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыддаг мын мӕ тыхтӕ сафы, рӕстӕг ивазынц. Уый бӕсты мӕ сывӕллӕттӕм мӕ хъус дарин. Тӕрхондоны ӕмбырдтытӕ ныр араздзысты къуырисӕрты ӕмӕ майрӕмбонты. Цыкаты Земфирӕйы адвокат Сихъоты Анжеликӕ уый нымайы сайдыл. Ома, дам, рӕстӕг барӕй ивазынц, цӕмӕй ныддӕргъвӕтин уа ӕмӕ хъуыддаг сыхгӕной. Ныр хъыгдард баййафджытӕ фӕнд кӕнынц тӕрхондонмӕ курдиат бахӕссын, цӕмӕй уголовон хъуыддаг фӕстӕмӕ прокуратурӕмӕ арвитой. Уый хъуамӕ йӕм ноджы лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсой ӕмӕ раздӕр цы нӕ рабӕрӕг ис, уыдон сбӕлвырд кӕной. Радон ӕркаст сараздзысты 4 февралы 11 сахатыл. Не совсем. Азым дарыны хатдзӕгты цы фыст ис, уыимӕ разы бынтон не стӕм. Ахӕм ӕрмӕджытӕ ис, кӕцытӕ дзы нысангонд не сты. Фӕнды нӕ, цӕмӕй сӕм прокурор йе ргом аздаха. Уымӕн та хъӕуы закъонмӕ гӕсгӕ бацархайын. Уӕд хъуыддаг прокурорӕн ногӕй бабар кӕндзысты ӕмӕ аиппытӕ иууылдӕр рабӕрӕг уыдзысты.